churi na ndi tukondro kwa bwana tukoje lakini ukanywa emergency kwacha ngakaenda kuvuga muziki in December ya lengo manya. Karibu. Thank you. Abantu baro bakuigwa rurare aye ningu. Okay. Inja samaleta bakondoka nga Dennis Mukwasimi. Dennis Mukwasimi Aina ra marieta ne president yemanyete. Na roho itu na baibuli. Pono gendra mona ayo itu na batu bande. Okay, aya bantu bande bona ari amantu mumanyete Mr. Orurare aka Man Like Morore Motige. Marita yungoko ete. Toche ngora. Okay. Marita yumeta Kongo sasana. Njango kokosera. Aya ngosire. Ati Orurare. Man Like Morore Motige. Bona ingio korokori wanti. Isinjeria neri tuweta sigete. Karibu sana mwanchoni kile tukorwa wegeta sini gito Kiandizi TV na otoro no mageni ma. Bono mageni onte terera twerese kabisa atotebi na kia acha gito koroka marietaya. My brother, abata bange skari umusiki wo banywanjire sana. Abanywanjite kabisa bune party day badu musiki wo no rogocha twatengere skari. December na twatengere skari. Amatera ya go Orurare. Na kiwa chuto na idie uterugete na okemoni uterugete ombeba okiruka mani Orurare. Okay, Mr. Orurare ni riete diruwe tatambe by the way. Bona tamba bungai. Riete ririko ko Mr. Orurare igo diruwe tatambe. Yani esabali. Madari ni riete njengero kete esabali. Esabali. Because live yobogima asetoki nerete asenki nerete ni style nkinete ni ngao. Tari ye mondo che. Ige ni yobotaka okwa kinete yobodosi. Yako modi swali boke sukuru. Ena kinete obotaka. One ga at least ngonya go chande ne batindaba. Iga at least yaro. At least squeeze mbiyande ngo ni nabakonyara kugurira umuntu no nyene soda. Igobono okay Orurare niko kwadirete tekera kwa soto musiki go sinkero kwa nyorete bintu bya bire bya kero na chage to muziki. Muziki go na chage te ndoche 2004. 2004 keronde primary ngaiba ngengo yo mwana njero ngengo na ari kubugia ngaiba ngengo yo mwana twara gasoma nere ukuri ku Dominic Ogeji. By the way kokote amenga mjapana zoka nyereta tamanye to kobugi igo kwa chake tuno boibi ki muziki agisina kwate utata tu kwa sabete tia kombe ke ramangana na te banganga ki bono ongengo mwana kaleta ongengo sukuru ngarusi ngaira kangenje ngaira kanga chikobugia kegera nje bieka inka ekero na igera na manya ongengo kagera nkairo standard 6 na standard 7 asinge njabona yanso omotu na nge akobugia ekero ngonya gochako ekero ngonya kubugia ekero ngonya kuegera kanya goeta ngamanya kubugia kotera kitu gotangani nje. By the way sikuwai na sijawahi imba song ya mtu bono since I started the music. Igoro kwa ukompost gotangani agatero gotangani pi kombe getonge. By the way abandorire abandoche bana nare gochaka mbaka mkagerete ngati mba manyete buna bangwana gete buna babanya mweya go town yali babo Simeon yongiri okora si chisanduki yali so abantu buna bomba manyete nakabekira ngengo para ikwerende ireko na dara igasingoji okay nkanyoro mondo na mabugeri egento kero kinajete nkaiba nikeri ngengo nare korangeri biya sana tuliru ngoyoroche uno mondo gete na matera ongebesa anga 20 anga bi kole primary eri primary nde ne sukuru nde. Okay tutara ikagabwe ogotara kwa ogotanga ni gwe compost ngoro kyoko igwa ngo sina jingo bataibono mwande kwa ngaganani ekero na ruga abo pono ngonya gutaratara ngacha ko kore kwerende ngacha umongwana kitaka cha kambori bona ye ikwa mwire kubyo ngengo bono ongengeye because into manyeto ngengo nabwaterie tari yaye bona ye ngati okweruka akange challenge by the way bono ngamubo bona gakyaro ngakindero ke bono how can I call myself
agantebi mungwano yakorokwa onjiri barongo koruga alichinza bichara Riverside mungwano itingo mweba nero ndebe tiga ya utagurika no rurare agakwerieta igu utagurika no rurare tokaseka ngagenda riete ligachako mutu likamanya kumbwenda na bono onongoro kurura ege wardi ndi rura riete limana like marore ere nickname bono nickname ni bono ne nickname rura ne rinkoriera nickname ne yora ndamenga bona ngogora kwa kwana bono gente ege ko bone to gorke to ngengo watebire tine kikwate tukwerukirite na kigekoro ko rura re kiago ne riete riao man like marore motige so kurugabo bono nkamenya kongea ko omubongo bwane bakamenya ngongea ko read bono nkinda atera lyo muntu because tingonya kutarira matera abande have you seen tingonya kutara ngaroje kutara ko kateruga abantu baito minto injemba tebye injare yenembega kiekere koriete ayoyo mino toko moligereria ege kogera injara ere koriete baba obe orurare kenti agora nakubwatire bono yumwaga kyoywe eyere bona abun 207 yabu 207 wakolire primary kurwabo bado primary ole ataga kikoze ngirore tasigisi ngairora na 7 asengejo ya ngengo yendera ligonte ibono bono kubwate nakubwatire kwambwata yani ole primary okobo ya ngengo yu 207 ngazire kurabo monyogeroro bono okay bono tukagenda kurugabo in short nkaruabo ngakore primary korwa Nchoro 2008 bono kwareli ngakore primary korwa Nchoro Emma rogoro nyamache baba nare kosomera nona akore tekoru bono ekero nakora ngacha St Augustine si utamba kwareli nona so form 1 kanyoro mwalimu mia sana mama cheri yake muntu yani tata kite mangana agende kipi na kiara getakenye kya kwirorie sukuru asengencho onega chika be pati mbasare engi yasende ninje nare korosia ngengo nganya bona gachiko ngamanya konyerosia bono wana arko ngure osamba kwanda rosia na rosia ngao wiki ya bona ale dire ngao akaimokia magoko igoro because nare kogenda kwirende ruguru nare kogenda school nganyoro mwalimu mia by the way Mr. Charles Okora akamotivate bona ababande matage dipigentege anaro nge principal St Augustine si otamba bono bona ababande matage dipintebi lakini yaro ndabi njubu parade kwa tera kwa kwerende kwa national anthem mukitega erie bana bandara ya tiri ya kode kwerenda bane bagirete ga ninjengo tera ngenge kwerende wana ngakuma zukuru igo korona secondary ire ya uri kachaga kubita no gabo ezukuru aro ninje na pigeti chiari ngi squad erio ye kerasi mina ko baka keronta yo zukuru ndiago seka ngori ko nizima baka rinta yo zukuru so ni ngacha ngarika amatera volume 1 ya rege 2011 keronde 20 yange 2010 ngakombosi amatera 8 ngakombosi aginesi bolingware ngororo eyo karo nyima kogendrete eyo karo ko kombosi ni gintu kiri bado ngero orura bana kina kinko bugia ne kibono ko that is the main instrument bono yes na kombosi ya matera kiwa sikambara ngo chikore kodari ndocho muchando tali banda boka no nyano kubwate akero chiambora njikore koderia bono ngakenda kabisa iga nkanyore style ya matera ya type ku kakore kwende nga type ngakora eri nezugurunde
lakini injo matendike tukuragera nyomba minta karon kinde standard 6 Standard ya sikio takuragera. Abokongu Abokongu. indagira nyomba no tase bali oko ibungati bagatule kwende mbura yagatule kwata ibunga aye mamu mina kurange tennis ayore ebintu byatwereiro abuna gare mbura yangeira gotonya Mama kominyokania kwamanya kuminyoka kwajikoanie ebintu totwerwa mbitwerwa kwarege lilipo tuko ayo ligereti chingena ngeni igoro oko chibara kabisa abono nintu oyunaye Trinera kaguga sicingana ngeni kwanza kwa trinera omwanchu ndigeti kurwaria etoro no mageni okonya kongeresa studio kuruko orurare okonya konte buna chagitu musikio igutira na ende bada abantu bamintonyo gotegerete kurwa kura upcoming guso teto gochaki ibintu bunebi ekero gotegere story buno yo mumuro buno yegenderete na bekonyora yakwira omoyo na bakonyora yakwira obasemia nyumutragenda tena bare ngaba bagenderete gutuforo bone gase na betoli gitiga nindo cyo mwana minto okorukwa Eriki Nyandika kurwa Nyanguru Nyansanga ta papa mbekere obotaka no bobe Ndizi TV ono aloisi okari kurubanya gatanyi agoteba tuko ndani ya Ndizi TV oyagoteba ni dama kutoka Kisii naomba muniake wimbo moja Nyameimba aye no muntu mungaini oyakuruku Paulo Manua kurwa embassy mbekere Sagiru oyakuruko mukwa orurare gakia no muntu munyana no kumakori kurwa Kigogi abantu abange mbare tegotegerera omwancho ndigerete kurwa abungo so atore eri akabera bona totebi ikayiga gwe story yogo twero gabo ngayechakirete onye tora subscribe ase channel yetu Swaga Bundizi TV to obatege tukiri kibariri teriko kona chekende togo so eri akabere orura ramago to story asobugare oyo papa oyo Yesu orurare gaki kwandera abantu baito gose baiwe bamintoga kosomo chando chirense omo chando ikira baminto omonene gatongenzeye katotongo mozacho mokungu omonene gatongenzeye katotongo mozacho mokungu katotonga tulya matunda titolye lya gatigati katotonga tulya matunda titolye lya gatigati mwenye banda kemenda machiko akageje nyazayo motungi mwenye banda kemenda machiko akageje nyazayo motungi bakabalye batarengeo bayimogete mezigo yabande bakabalye batarengeo bayimogete mezigo yabande monene tatogechiwe morole buya tatotiga monene tatogechiwe morole buya tatotiga emechandeli onzi chakora tabatanga into tobogoleti otarenge kwanja toiranira monene babito Manyabande goto chandegete tago kole bibe no boenenu Manyabande goto chandegete tago kole bibe no boenenu Amarwaira makwelya mujire tata nayo ratokonye Amarwaira makwelya mujire tata nayo ratokonye Ajato motamere nyasaye tata nero ratokonye Ajato motamere nyasaye tata nero ratokonye Oborwaire bwachirezeye bwarandire baito matebye Oborwaire bwachirezeye bwarandire baito matebye Wegale irezeye yonsi abantu mirero tole Wegale irezeye yonsi abantu mirero tole Oborwaire bwarure China waitira banta bange Oborwaire bwarure China waitira banta bange Omuntu wati tata azeze yankolire bi Omuntu wati tata azeze yankolire bi Owazi bora kere tageka echinguru cha elire bi Owazi bora kere tageka echinguru cha elire bi Amata elire bonwa eyero korone diete Amata elire bonwa eyero korone diete
ugachakera korwa ngungu. Abangaini barenge China, ugachakera korwa China. Abangaini barenge Italy, ugachakera korwa Italy. Abangaini barenge France, ugachakera korwa France. Abangaini barenge America, ugachakera korwa America. Abangaini barenge Cuba, ugachakera korwa Cuba. Abangaini barenge London, ugachakera korwa London. Abangaini barenge Kenya, ugachakera korwa Kenya. Abangaini barenge Congo, ugachakera korwa Congo. Abangaini barenge Congo, ugachakera korwa Congo. Baba Wah Dr. B a producer yan ata tokoni dito kiamana igamon. Oyoro no monyama Wah tapa wana bantu babito tegerera pi moi karansense ikaranza moi karanza nekiro mondo igamba tebi igabantu babito ekenege ntekebe ekenege kone tuarorire asense yaito ya Kenya amo nense kima kwa Ujumbura ijenda ya korora genteke pi isango iburu kwane lakini bono rende kugiachire twareke gwancha toigwera machiko ya serikali usegete kengegende kandi toirane ubogima bwito bwa kawaida watebigu omujamoyo goitore ekemaene goitore COVID-19 ekemaene goitere coronavirus ekemaene goitere serikali yagotebiri tuesibia magoko tobeke chimasiki tobere nyumba tuesaba magoko tuesanitize yani bwe yakege egento keri gekorusi binte ebinyinyi ebi tuamanyire kwa bwana tuamirie metu pa kakira kyo jegende kekaragende mate buru irobo mbori gotara nindu doko botari otebi kugangaki kimoko bera sabanta abange mwaberoro undako korra okwambuke abantu babi tigango tuanche uigwere serikali asebite nari turagenderere robogima bwete lakini tota tokwene nie metu una farao kero mondo goikakwe wai wewe ayo masaje oli ogasoka kuru nyomba nganta uni ogochi mera nyomba ngende kekera ita no bono enane ngoranga mbu yabono naende morwairo bobwacha igamba erese tata ene ngoranga mbu yabono morwairo bobwacha bono butumegetere beye motata achiri teyo masikini teyo mutaka teyo kerema ngiyo yani gobogo aye buna bago konyora buna bago kuroki no eba kwarose dia matanga eba torose di twenzi tore kemo oyo nyasaye utaka tusomie reso nganga ki mwanya bantu neke umbe engeke ase nyasaye tiago kongio moto kato moira nero monene nero ratoko nya bantu babito bakeja babito baki ichenge tonda tebya bantu babito bare Kenya gaiga bari bande bonsi babwate chibesa nabatabwati ege tonda batebi nekemo omugusina tebete ngaki ege tinginye ngai ngoge kokori yobo undi yagaje mwaye ekurage gotwa ege aso mwaye kie igama mamito wono totara seti Kenya ya itomoroje una bono borwairo mwaroje kwa chakete China abande bamanya goteba ngaje bono narware nyuweto matuko ngati oiruki gochindya oya bande bayiruki gosingo cyara lya chize chesiko omuntu bakoga nontu bekachibeza chinyinge ono namanye ko chikoboliga abantu babito moroje mwalenge kwacha muibo kichibeza chosi biboko iragu torose li Kenya yaito mosa bondi gose muibo kigose Nairobi hospital muibo kigose Kenyatta hospital muibo ki kandi chekitali kiri moroje chira ibo kigo omuntu kurwara liuga oiwo omuntu kurwara oiwo agara tata naito torose Kenya yaito abantu baru ko musiko oja Kenya ko bwedi kubami babito COVID-19 koitere tuebake salama
swiki ya suko ya to kwa no orurare uyu orure kurwa bu yo kurwa orura rurige ore bono ga orura rugwa tutigire nyumba yawe gigutwa tariane iya ino mino eye moyo bonyanzi bwato jiru muza to jinene yani igo no ukurara na ande mama no kurara rero batata na mama barara maria kwon mo ko mintorara kwende choko yani igo uyibona umwaga kyo yorenge kare ende lakini ko jamaa gare ende bano to jete mama na kitage chabu maiga to kakaja ye libati bono so konyene bono kuruga bulende aya elire twa chandegire twa somire sukuru ini short and virus ngise ko te okay kama ni sukuru kogenda na arenge nchara na anda ina na kujana nyoro pato kende ngeyo bana narara njara mama gatubere iria maje tuanywa ngana ra kubgatanda bona nari kubori mama bona tunywa magendu lene ningi ngayaya digamberi nara kubgatanda abantu nguru baratanda bona so asoboge by the way nakineire I thank God and I'm a living testimony ya kwamba tubasa kuchaya umwana bw'umuntu tubasa kuchaya umwana bw'umuntu gochaka kwirana tubasa kuchaya umwana bw'umuntu intu bali ko igwete yani oko igunga ngaki twara kugana bwejirane twaseri naki agarata by the way ngatero kotero kunga enchara nembe ekere koriete na jete mojigete bw'umuntu eke maene is a true story ngachigwesa besie chumbi ngagara ngora nyore ngora ba koragera ndagere echumbi rarari mbora ndata kareno kosenyike njira ndugute oitere kwa sababu ngwesa bezinaja bono kakongonda iga eke mane koragera bare arana timeti walikuwa wanakula eke sie kebe ya sende bono eka ya kore kwene ne kare kebe ya gete eke jara gete ne kebe ya igore eke sunde ke gaja kutabubuka eke sunde ke gaso ndagira teyo amesa ya bisi rubono ngaki watu ya nge chumbi kwa iwe chumbi ngoirana so einare incident ndo jengana yani yamberete ndebe igo orurare tiga tutebiritiria yao erigo kunyuria buna kwa struggle ugo so mwa eriteriane it is my life history Mr. Rurare. Wono na kile ndokwa chiko tiajoka orurare na moro rego jaji TV o gwagite ko chia orurare turandire kira asiku siengima na kiwikira bono favor korwa sinyasaye bono that is a favor from God asenge njo na chete nganyoranga nimbwate talent and I thank Mungwano ko kungembara mbamba by the way no yemo muroje kaleiga oyo ko teba pen this way no yemo muroje kaleiga bono njira bongo sabanya nyasaye na mtu amanyane tenere ngagenda bwa yankamenya almost 1 year nkaruoro no kama yocha soki my first volume bono first volume nyekwana ngo that first volume kwanza ama tera na tera tabiruka kwa tera kete ngoli na gare ko tera ngaki ui tata ndurururu mbono na inyoire ndurururu chinga kije korwa magega ndurururu itu antu togachandeka ndurururu abaise ke montara nyomwa ndurururu emonyo mwe kiburanie ndurururu etiga go ikyachi bendera ndurururu ezirimbie tarabuga ndurururu baba ngojora yego ikya odaro guru kwa na kugure that is the first volume no konde na weke kusi ndege Swahili ewenza bora okukora kuri njira ne ko introduce baka kenyoro yeito wenzangu wacha niwaambie mimi ni Denisi kutoka kijiji cha Nyamiobo sehemu ya Menyinkwa Kisii ndio wilaya yetu na sasa ninaimba ya kwamba vijana wa sasa tumepotea kabisa. Vijana wacha tujipange maisha. Yani vijana wajipange maisha. That was 2011. Nkwate bege ntukali baro nubwa tongengi. Na kile kionko buya. Baro nongere tukubuya sama tera ajwe. Bono ekero ya ikera 2013.
na kore skuru Ebano. na chirenga 2013 kwerende campaign chikachaka 2012 Account ikaigorwa. my friend chikagengo saba okay Account ikaigorwa Kenya ngima. motebe ng'ang'aki ng'atie banto mbaroro bachete ense bacha gotokonya kati penye yachete 2010 mono kwareli 2013 chikanti chikakorekere kiege Account ikaigorwa. chikaigoro bono chikaunti chikacha bono tokanyora kisi Kaleta county bagabana ba senator. bono ngatokaswa campaign Yeah. 2012 Nyasaye akaigora gwerenda mana kurugoro akang'ogotera inkamanya gotera kwa His Excellency James Elvis Omariba Ongwae egavana ya Kisii County tata akamoguna ogotera okwa akagwanja gokabe campaign song yaye Eyun 2013. in 2013 Ebano. kwaranye so agabu no jenga borabu bochagete kondorekanira ekero bwaba Ebano. akaira chikura akaikaranze kirogo 2013 era ngajandika papa akitiga tiga magana rajeti kwararia Ebano. bono nderandi 2013 ninonyi we 2013. Nari nyua mete. Urara teo tore sibiti ke to koma nyala oke. 2013 ne campaign yo kandrete. ye chikura Oetire. igwaje 2013 yike keronde campaign ya Rengo DM na Jubilee vichajete sana Ebano. kwaraje lakini bono njana Rengo DM ODM. nchajete kabisa nkongete kwase gavana lakini bono natendire gotera kwa gavana gwaetire gavana korire kwerende wanjira gotera ogwo ochakire gokorera chi campaign abandu bakachigotera ekemana gokukamwanzira Ebano. bono nganyore favor Papa kaigure mirango. bono nene ngamanyikana gochia Ebano. next omongwana katene nane ngwakera mbuya mono sana kuru Dennis Magarenya ng'au eshemeji yane asendusitio mukungu Ebano. kwarire akandoseririe baga kurwa Jubilee naro pakarete campaign etrack gusie ngima ye president abwasi chagwa rengeime ringtoni embarambamba sagero muziki yani bana muziki bonse pi bale track ye igoro nanje gatoka nonde Wow. erikanya tina manyikana Yani papa na nare kukotenga bageze yagurirana by the way I'm a good dancer if you don't know goso atureri to goso bakora to ne kena mono ne kena gukwana. so apo no na nyorete ekwende koru at least kanyore besa kagabeka kanyombanka Kora si si campaign campaign, ejo gosu kwari. koru si campaign ejo kuri kwa butata nkoiyo Kuri kongora ikira. abutata bona abungo pado no kogorongwa ko moronera mena tokarwa abo chikampeni bono chikaera Jubilee yajire yangeire gasi nari kwa kanu 6000 elia kabere bagacha bakan 13000 per day kaenda kaga nyomba ngakora bono obugima bwachakire 2013 na nyomire motienyo katato mugungu ochire nyomba erandi eribe nanganyete koruka anjire taoni erandi tomanyete asitimbu ati chibesa chaerire bono gasitiyo Enda to kukwira ngo 2010 mai. bono mugungu no ari tani chobie kanda bono to ga katata tigango tebi ngati gago bogime taoni Gusongeye. ngatema so kuruga butoga 2013 by the way naona dia magena magena yengoko Aya bantu bako twatera batu bikiri tutwaria. naona di Kaba serious. dige na dia reko ni 15 shillings by then ama Yeah, 10 yeah 15 shillings kwa ile garua magena kachaka kon chitamos chitamos ebichike bikombe kwerende garu chitamos kangya gotaria mauga ya iga decoration Bono. kwa ile yana reko ne season Eyun 2013. eyi 2013 yoka 2013 December my wife akanyoro mwana unfortunately akasira Pole sana. eringa yani kende ngeyo mwana minto wono burabu gacha 2014 January tarehe 11 Naki bahati yagwa. bona nalinga keire simi kubori bunga ngajiule aki gavana natagete kubarora His Excellency James Ongwae Bono. yani kumutebinga Kenya sanya kumuseseni azago tajabwanya kogororoka Bono.
bono So gavana Ongwae agatorangeri bari bonsi pitu arenge campaign yaye agatoe gasi igogo korore gasi Kisii county yaito. njoro musigari we county. Wow. Igo numbaria ndumba toko rusie yani toko meje abantu bakane bango yes nabwo bono na bere igo akiri gasi mongo anengia kabisa. Thank you. Eke tukia sarikire kora nini mugocha mwamnyoka serikali etaragwe nene nende gasi yoko anengia. Thank you. By the way orurare chifoli mwire kwa tere paka bono yagwiki nde chifoli munya chifoli mwenye entangani egoroku Agnes bono na jete ngatero mukungone my beloved wife Agnes Nyaboke nere bono omwana bwoyenga talinga nere bono mukane nere okabe is the first woman nanyo meta na nere oro paka bono yo. Wow. Oyo mokoroka liruma wait ingoyo wa ono gatera kwa mapenzi. Yes. Okay, liruma wait ne naro yes. Kuga bobole nere? Yes. Erende. Isn't it kimineti? Liruma wait mwa watu siana ngakiende wansi kuchumaiga. No. She was a friend. Like bona tora tebe nga musokonde bwensi arabe friend. Una bochabeli. Ibuna bochabeli omone na bochabeliga. So I told her ngaki oroche. Can I use your name to produce editorial yani produce okatara go bwanjani? And they go ahead. Aganja. Kwareli aganja. And then I went ahead ngagotera. So okatera uko na kongete favor kagerete manya kaine gusi. But okatera uko liruma wait no gotera actually kwagerete njo manya ngakumanya. Bako gajako yubu na ya gotera kumkanya njo gotera. Nora kuni mestari ebere tutarachi kokobeka next year abantu baraigwa naye uratera kabisa aga. Ono gago njinta tere. Kuchakako 1 2 3. Ala ayo ko ngajere uno mondo kwesi belizo ko ya. Mwango obwato umetorurare bona mangana ara mange netuko kobeka ngo chanyake. Hena temire go eta guzi ya monenze yengi mankuliya omoize komwiya. Konyoro moize komwiya. Chidavi chaye changapi. Ero bwate kenie kia. Abaza chatari gwatoya. Moize kebweli tetebuya. Obo chabu ni gale nambe yani Obo chabu. By the way diango tebi. Konyoro mukungu is not a joke. Nekene. Konyoro mukungu antivirus is not a joke. Sana the digital time we have reached okay. Now you never na kwani kesongo. Niso mete. Madengo tanda na nanya na kwani kesongo. Mete ni kwa na start tu na ali bitokora. Ayo no biole. So, Konyoro mukungu is not a joke. Nekene. Utasapata mwanamke yani era ore smart. Ore presentable. Lakini yetabiko rugaiga. Teyo. Ne yateko. Chigwara na ko nyuboka chebo tukuboka. Rora nyoro bwate tabiengiya. Owanje toko kuna koba. Lakini keurambako. Ekominyoka. Kwareli? Bono. Rora twale bibyonsi. Lakini wogo cha nyomba bagwerende bogoroba. Mogoroba akonyora ngajeka kombe egeri gari mwana nyorete kwerende. Yari arubo chafu. Aneken orura rekera kwa tere toko taro ku sus na kimusi batyo yore nera mukao na kya kwirerete no maete tikango tebi igache takanyora amasinga igona akanyora toko gotera akine kera kwa gotera na kwa gereta yakamanya because na jete so bogotera egagera kamanya so pono na ba understand ka jogo no gotera ku bwanjani ya dia baro sana mwanchu ngorigeri ondigeretie wige tasini gitora erando na orurare ukonyaga tu megano yaye na kia chagete na kia tu muziki onye turasoaga abwe ntumetera boko tonyoraga bonye kubwate go TV niko gotonyora 824 onye kubwate start time boko tonyora 195 tigatoragenda turanywa manje togoneria kabiri ntomanye story yaye oyo papa oyo Yesu. Thank you. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakiranikiru ndekerene nego kurentera chibicha chinkiya nabwigo chinkeno nukukigima nabwigo tonyora asorogonko bw'ogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu vuomugusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamugurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbobwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbobwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyomba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyomba ya Old Sansora Building angenegete siniekenene giechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ogo kwa kwarariwe kumongina keremensia obaga mweresa. Ogo kwa kwarariwe kumongina keremensia obaga mweresa. Oyona inde umanyikanete buna chebeta. Nigo asiri obugima bwaye kabwate emyaka emyeyemo na 10 nigo ali omwana onyagusira omugaka ogesare nomongina nyagusira kemunto kurwekenyoro kya bumosansa esa location ya Nyamesocho bochibura bu location Nyamache sub county county ya Kisii noyo mwabo nyagusira busibuli Mura nyagusira Mugunde Begi Othiambo nyagusira Nyanchoka Jackson Ayuka nabande abana baye Mura nyagusira Ogoncho Josephine nyagusira Binsari Nyabwari Kerubo na Unyuki nigatigire abachokororia 44 ebichembene emiyeyemo na kianda n'abachokororia 5 omuberoye nigo korusigwa asenkendu yenyegitari yogembo sub county titariki ya 20 cy'umutinye y'umutangani bu mwaka wikiri bwibere na 2022 nagusabirwa na koeni wari tukoliye yuma titariki ya 20 umutinye y'umutangani wo mwaka wikiri bwibere na 2022 asenka yaye erensemo ya Nyamesojo sub location bo chiburabu location county ya Kisii asebali bonshi banyole no gwakwa kubwatekana no gusira kumungina keremensia obaga mweresa oyosira kabwate myaka emiyeyemo na 10 nigo twarure engora yaito. New Brighton Apartments niki nyumba cyokomenya ichuchiega kira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chi nyumba icho nigo chiaga kire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire gwikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunywere mbeo ekerurigireti egetunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chiakirera nkinywerete chingale na boigo chibekire chi wardrobes chicho ne chibabu cy'ubusibiriya nigo chibekire chi tiles na kubiko bochinu bwigoro kigima ase chinyumba icho chire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubiko ase chitangi ayatari ko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 24 na boigo ni yebwate wifi iyo tari bwakanira chinse 24 ni gabwate libagarinene asura
baranyare gupaki gari yao. Chinyomba icio nigo kiri ase highway ya Kisii Kisumu, busio bw'ichiro ya Embassy, ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe, nabwo gwa Kisime ase namba inoti 52 25 2 2 5 gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments. Chinyomba chekerero asoko menyekerero. Ogukwa kwaraliwe kwa mugaka Zakaria Joseph Oigo korwa ensemo ya Riang'ombe Eskimu ekinyoro kya Nyansakia. Nigale omugaka bw'omung'ina Nyagusira Jane Oigo na nigale ise Margaret Muturi, Nyagusira John Kennedy Oigo, Samuel Ocharo Oigo, Modesta Omete, Jacqueline Oigo, Alois Mukamba Oigo na Hilda Oigo. Nigari mumrumu abo Nyagusira Stanislaus Nyarangi, Atanas Mesa Mukamba, Helen Oyaso, Martha Anthony. Oigo nigo Alisebiara Peter Muturi, Nyagusira Kennedy Omete, Gertrude Samuel, Abel Nyakanga, Nancy Babu na Matobe Ondieki. Nkolera ya Muturi, Okemwa, Nyagusira Omete, Nyagusira Nyakanga, Babu na Ondieki. Nigari Sekoro John Kennedy, Reginald, Brian, Edmond, Elijah, Kennedy, Ocharo, Anthony, Oigo, Vera, Deborah, Job, Dorothy, Weldon, Laban, Hillary, Ian, Jakes, Sean. Nomoveroye nigora ruswenkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Rituko Rialamisi chitalikia 20 cy'umutinyo y'umutangani wo mwaka w'ibukiri bw'ibere ne 22 nigora sabirwe ase kanisa yege Katoliki ya Nyansakia na maiga yaye koirwago ikasinka yaye ase kenyoro kya Nyansakia. Nigora sabiruna koenigwa chitalikia 21 umutinyo y'umutangani bo mwaka w'ibukiri bw'ibere ne 22 ritukuri yuma ase kenyoro kyaye kya Nyansakia okwo nokoralia kugokwa ku mugaka Zakaria Joseph Oigo. Ase bali bonshi banyorirunwa gwa koko nigo twarure engora yaito. Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii. Kurwandizi TV Njensara Nyarangi ontita. Tena batambe Brian Sagini Isena. Timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gotatwara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii ria nyalde kwira chigame cyabo kunyara gosikugo mutu ili Italiane Ndemo Steven. Ngo ripota liene gataseni Candizi TV korwaga iga umuchokeroka Italiane Mildred Momanyi. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Manga kimoramo tige Mr. Ururale. Leta macha yuko no siariro mwana oyo. Happy birthday. A happy birthday to you. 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 Itukeneliao enjoy. Menya matuka mange omenye bude mangane sameta Enjoy your life, enjoy your days, enjoy your cake.
happy birthday. Enjoy your life, enjoy your days, enjoy your cake. A happy birthday, a happy birthday to you. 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 Hey, happy birthday. Hey, this is your day when you were born. This is your party. Enjoy your day. This is your day when you were born. This is your party. Enjoy your day. A happy birthday to you. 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 Amitoko mwana kaiboirwe. Gota bantu goto twensi. Abangi nabaiririata. Abagaka babugie bichulia. Omwana oyo ayeno omwana korulero baminto ndero kwa iboirwe. Enjoy, this is your day. Twagosialira mache, twabutoire keki, twalire. Bono tigato teke ngora. Igo. Ah. Hi. Tinga. Ngora. A happy birthday to you. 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 Egente yansu yani natengere paka na yure ki amancha wano muntango zera magendu. Happy birthday kwanza abantu bonsi bibali bayibore turero bali bayibore turero bakangubune engwe happy birthday mwenzi pi orurare. A happy birthday to you. A happy birthday to you. Enjoy your life, enjoy your days, enjoy your cake. A happy birthday. Biamoro sana. Parimwe si pi mubwata chipatide amoja kutwara abana baino bagotwara. You will call me, that is a special birthday song. Okataro konara kadimbo. Nero kwa terate. Oko kwa terate. Yani igabe tororo. Ko Vixen. Yeah? Todo caballo. Biamoro sana manchu turget kuro etore na orurare no mosekia. O mosekia jaji bagoteba. Ande comedian. O agitie binto munugaria nende no materiali. By the way ngwato tebio amangana asusi. Chifoli mwirenge chikwatare paka bonega go kibone kamna toko kwa. Chifoli omuninya. Entanga ni ekorokwa Agnes baby. Eya kabere ekorokwa abarai. Toji bajichamo toroshe gusiya ito. Bono. Eya gatatu nere yekorokwa susiri ruma white. Bono hate sana. Eya kanenere na sokia latest terasoka bicha ngwenye koliginde njera yoko nyibeka chibicha. Asikyo tarasoka chibidi. Sengenjo ye chibese icho. Echitokoliga. Kwanza kokunya kokwana umuziki oyo ati chibese. Bono muna bonega egwate bya ati osine pandi. Pandi no bwate pandi yawo. Inche by the way antivirus na temire sana korosili yetari korukunga Mr. Rural. Bono. Ngagerete nga kakia batamanye tugusi. Na Kenya nechinze chiziko mbake. Mr. Rural imenea kote na nimeshukuru sana Mungu kama umenijua. By the way Mungu anakorukunga Fred Obach Machoka, he has promoted me so much. Babo abangwana gete bakorunga babo Lawrence Nyakundi akina Getena Sorobi abantu abonsi pia kina Nyorosa aba media bonsi pi bantu babo kwerende babo Lydia
koru garaka beire ko sengai tani diagote okay chire dichonsi picha media chia gusi I thank you so much ngo batebinga mbia mona sekasi moko tokolera buna njira amanyekanire mbia mono sana mwegure pandi umete turangire iwaya so elieteri na riro siri koru eri na gachagete bono mbaka bono ekana je tokumanya obwanzu bwegitane karo na je tokosoki eri gotero kususi bona natigo ngengo nagenderera kubuyegita bono bona gite biga nilikuwa okonyora na gakomboira abana muziki ababugie bita bono bacha kumbugeria abambarenga bari bandi yawe yonsi tinda bona kana story ngoro ende manya ko jabana asinde bona iga so twa naro konya gakombo abantu ngachanga ake sabo nganyora iga gakombo abantu ige gokuira asara sana because ababugi ababugi banne egite solo egite rhythm egite bass ni drum abumbarenga abumfo tingotongi abuna bantu 4 bono ko komenta no modorio ko tarisi abuna bantu 6 bonsi biko ko bakomba kwanyora chibese chiriyo kwa ego chiabeire lens no ine chiyo ko bono njiko ba unyomba bono kamenya ko ake sabu yo korosi band ya menyinkwa waka boys bono iganero nku wakon bonega ontakurangiri bonega nero gocha nero bonega igombwata abantu abanyi bono ngendete ku train babugia matera amenyingo waka boys kwarili lakini challenges injiro to bwata abana ba minto ibere isa toiga so muziki oyega no mokong muziki no mokong sana aso mochito gusi gosase liro bali etori agusi o muziki no mokong igora abo muororo ekero bwata passion ni talent passion ni talent mete passion ya abantu ne ekonyore baburite sana babwate talent omonda bwate talent kabisa bati wetoma kokoro muziki kwaba gokong orura ari cyane kyo gutumia mono ogwetera ase chi karo gwa kumusiki ogo osubuna kwa agendere gwa kumusiki ogo chi challenge ne chinyinga abana ba mito but the key one ne ringanga ki financing na konyore binto tools and environment yokora amazoezi yokonyore bintu byo kokore kwerendo ko otagete na ne kwerende ne transport bona for example by the way bana ba minto na bonega ni ga ngendrete kintu kukungo mazoezi that is what I'm working on kwarele so challenges ne are yo ebyombo yebano na babantu bakotebanga ki orurare no likire bono no muziki ogorite kwendo kobugia nande ni ndoja yes of course ai bono anyo mugabo no sabo mujango ajikorere campaign anyway we need support inje nimejaribu sana niwasavyo nimenunua drum set ili kabisa parangaka nanyo kwa 70,000 kwarele so na nimbwate mixer nimbwate ne speaker yemo bono na bingo nyakorera mazoezi but I need a support egita support bonega na mone egwerende kwende bita biro bitimbu ati pino ene kemo ongo komba umwanjura rumeto kurigete kurwari ingeje kwa kwanira ati no bwate drum ebita to bwate arataka gukurigia ngayigo sara komere mebiro watomba ntombara bankwana sana kwanza baba ngabana ba diaspora ali banje gusi bakwerwanira narabataka agwa keresimi na agoteri tena congratulation gusako gorregita na kiara komere enamba ya seminary ororo Facebook ni ndororo Facebook na kyokweruka orurare man like orurare na YouTube ngoroka Mr. Orurare TikTok ngoroka Mr. Orurare Instagram ngoroka Mr. Orurare bano Twitter ngoroka Mr. Orurare so social media chonsi pipa Telegram noonde paka kwerende imo byonsi lakini Twitter ngoroka ati Orurare ati Mr. Orurare so chi platform chonsi ipi lakini anene mona bana ba mindo nataka ngapono kebindo bya jira digital tafadhali to support sana as a YouTube channel o subscribe lakini ngenda kanene pi o watch Mr. Orurare YouTube no konyera matera nonsi pi suziso sana okuna ogogotoka
Omuntu aratware nyangi bona iga atware usuno munyega ipatire kwanye kwanere emenyege no matanga iga eyungo ando mne epandi yengima wa perform. Yes. Namba yao nyeruga. Namba ya nesi migere 07 16 26 33 84 07 16 26 33 84 Denisi Simi omwancho ndigete kurwarwe namba yuni gakoa na bokonyora kwa mateneri ta congratulation oguro ko momoyo na bokonyora kwa kunenjirende ngenjora arengereria ase ugo mu support kema mna abaigasi bako nengia sana orurare neba ntojiti komora kurwa tame kurarande ji video cha ya sa chakirete na bona sa rure na bongo teba nyasaye ngokorare ebintu byae wono orurare utara stage tutranda gotenga kyani metongo tengole sana kwanye gutwara amaiga okikolabora abantu bande bana musiki bande una babo kwasa babo woti okay ngo twarande lakini manyete bono kochakote yo mundo ngati umano mindo maete kira mundo maete tenenete kifiake bano kwarele inche onde bwensi naga niko korana nje kolabo abango kora kwarele so nabande bonsi bibali bagane tutokore kolabo nabarabu abato twara kode by the way kolabo ndu akore chikola pange nye abasani bonzi pe bagusi bonzi so intuancha ine otatika mbake bano mbake pabugato bo yani patabugati amaskani asa abantu bande ne respect na ne discipline aso muziki na ndo momanyeta abantu baminto gentoro cho wakati onye tubwatie discipline naro respect and discipline those are the key words asek anene mona garawa kwa muziki if you don't have that then aitubu aturi mwana muziki ururale igento kende passion and talent ebinde bimbire so ngotebanga mbuyamona sana aba mwandikire tima tsondo kwanira abo yara asoma comment utaranda gotwa igintu togoga now the hello nchekoro kwa Magi Mogiti watching live from abwe uyu no muntu muya orurare ncheko ku watch ku Minnesota oyiningo akuru ku Magi Mogiti my dear Magi Mogiti Magi Mogiti madri madarada no madara gongu ni yoraje uyu akuru kwa Brian Moguche kutoka Kigogi kiamuka mani kondani kabisa niweke song ya Omusubati uyomu ya aterete. Ngojere torwa. Hey papa Tiveras, huyu ni wasonga mmoja wa Kisii. Nikiwatazama kutoka pale Omusocho, napenda sana nyimbo za Ururare. Thank you brother. Nara goteba hai oyako Alice Kisii na wasalimia wote hapo Ndizi TV. Hey Ndizi TV, Bwana Yesu asifiwe. Nchenkoro kwa Sebati Onsongo. Korwa ekebariri iranyi mbekere engere ngiya gakiyo mu muroywe biamono sana nara otabangu kwa Mama Sharoni papa uyu musani uyu anafanya kazi poa kabisa tie bidii kwa kasi yake thank you biamono sana mwana minto asogocha egetasani ikigeitu unagwa atarire ma Ndizi TV ingiora tebyo mugusigaria na ndo tebyo muna tugeti chikura otebyo musaye okurigeti kurwaria. Okay, abasani ndagite kukwanira mono. Musicians bagusi abana baminto ngo batenga egasima ko korana engia antenya saba seseni. Egente ketangani so ekyombe kyomwa na muziki. Urabono nje gonde vice chairman yekyombe kekorunga abanyangero. Abanyangero. Self help group. Kwarele. Kerole ase kyombe kenyo kiabasani ndobwate byombe binge sana gusi tafadhali tatemeto soe ebyombe byabana muziki bagusi gine gende gitangani egendo giya kamera bana baminto tema sana kweruanerera egendo giya gatatu bana gatorigerete chi campaign what I can tell you tiga ndo tumekuwa nabana siasa bakoira chikura bamaye kubwata batuebe kogo ikira so mwana siasa musabe gento kira gokonye nuojo musabe besa bono iga mambiende takanyara gokore kwende gokoisaniki musabe gento kira gokonye mambia agogenderera so muziki. Kwarele kara njako ebesa it is well and good. Muna bono nje I can say abana ba mindonga you can support Mr. Ururare go semenyi ngwa kwa boys. Kwarele very soon and soon ko ba territory a band a full well equipped ngocha semore bono toka na tonyo kuibanga we need support. Tinda ketive support ya besa
lakini koraga ni gontomere besa I will appreciate so gendo ndaga ni gyoka bana ba minto oyo raga ni gon support namba yane naruga abuna boko ngakere Simeon Tebi we can come there tokubugerio muziki nande ngotera tura bantu nambono chikule chiga so asabana muziki ba minto ngo batabinga mbuyamane kasima kora nengia lakini tito tumeka bana siasa abaiga singa kiechiga toete kuchiga ari mambina mambine tonyakorera obotaka mbia mono sana uchumbe kwa rutira asabasani bateme kwirwanirira mbe bwato kaigo onye ko bwate kabisa uchumbe kwanye bwate na bokonyora akonye orura ngo chore kwa giti jere comedian ndagita bono saki abuju wakore kwa sakirie bono orura rutararuga nintagete uratotengera kego because wate bano talented sana na ndenya saka kwete bimo byego umeta bantu baro nonyoka nyageri gagusinywa amaruira abeire nyasaka kwatavya kabisa iga ndagete tugucukuraga to stage jomo gani gachira gukatenge okay nyumantara kora gakiti yango nache I can appreciate a few people bali ba support at least abande baro rabagera teto igetega iga una bono mungwana Steve Harika gakiti ngweba kumukwana omungwana aro koroku Benson gole nyakoiro ko ruchinza cha USA omusubate naro koroku ngalea buyaki omungwana aro koroku Joseph Ondere Benson gole nyakoiro namukwane oye nare patron ye band by the way omungwana koroku ngadiner Joseph Nyabayo abangwana Walter Omwenga onsipi na Dr. Masese Omesa kurunyali bali galia abuna abantu bako to support nande banje to muziki bwa menyingwa waka boys tingwe ba madam Fanny Skorugari prisons and my wife ogon support you konene sana kurunyomba and my wife akoro ku Agnes Nyaboke with my 2 kids oyo makoro ku Belden oyo nakoro ku Abigail my mom okoro ku Cheria Kemto na my dad okoro kwa Ouru Krisibo na bonsi pi bago support tafadhali nashukuru sana asengenjo mwagenda to support na ngo badabinga ngaki tiganya saya basi senie mbage ngo yejirani begereri na mimi yeba sana naro kwa leader nyakagwa uta from Mugisaba kwa orurare tigache mutu chingero cyani go chigwoka bobe naro goteba uyu akopoa kabisa ni wekeri ruma white uyu misat kuro mugonjoro naro goteba nika kuru omurare chose batumugaka kurosune kabunchari kisi county inkwani orurare gakira matuka mange sana naro gotebere congratulations the man aye oyako kufini kurunya koe bia mo sana abantu ba minto bari mo ganito kuri kache SMS cheito na ende bari mo ganito to watch as team ya ito ya Ndizi TV to banjete sana bipindi no birege biansu keep watching na ende mambi no to gakara saa 11 paka SMO ya marogoba mambi nika bato musani omonene ro kurukwa wood senior bono nyamambi go wakarega na rero twarure twanyorira mangana maya mambi tukabatira ro mageni to tegerre kabisa gabu Diababeke suzi Tiatoma bekere suzi totanga Nyuwe tantanga nje bono abantu barabali ge SMS nindoche omumura okoro kwa Bob to kwanirie nyaswani otokwanire kabisa abantu bali bagenda nyaswabu bagenda to kwani kabisa Bob na Chevu abana ba mintoma mashabiki amanene kabisa ko nyagoteba Ndizi TV gochibosyo nande nabera nyarika no tetokolete biashara bya Ndizi TV ntuno otorikisi county epare nene ya Nyamataro embasiga ekoenda nyakoe kujikisumu gokonyole building era nene kabisa erikire new Brighton apartment Ndizi TV no ogoswa gochama ntuno otore open kabisa enamba yiteye seminary lakini getokora kumwa tokongo kunyoka batebi Ndiye mono sana no subscribe ase YouTube channel ya itekoro kwa Ndizi TV News. Bono nyuma tutararwa bono tige DJ twegento kelikiago. Ni awe suzi ni ruma waidi. Maene ni ngwanchete. Isabel, mañana vengo a
kuita Turawa cheto mwanjona simuani Ninateseka moyoni mwangu mama Turawa cheto mwanjona simuani Ninateseka moyoni mwangu mama Walai kuja Isabela numanu mogirango Kolonya diwa sauti mogirango Manumago tona yune sikerubo Irana zendo manjona yeto menye Manumago tona yune sikerubo Irana zendo manjona yeto menye Aki wale wasani waunya kumbori Kaya wana kwa ileto Opo Aki nami juno sewa songu aki Iti manyete kero wana yorache Itengo laje siteji ya bosoko Abairi na basani magokiwe Negokororo machone Isabela Abairi na basani magokiwe Negokororo machone Isabela Aki walai wewe nishiwa beti Nikikuona mami nitafurahi Nipate raha maishani mwangu Kwa raha zetu tutembee pamoja Tujivijari tufurahi na wewe Kwa raha zetu tutembee pamoja Tujivijari tufurahi na wewe Isabela, Isabela, mama Maena ni mwanjete Walai Hakisifanya tinga kinga kore Dadare kinga nyuko ngebe Omwanji Isabela Omwanji Isabela no mwana yani Wana yuko lingere liga Waisa nekanga Omwana na ibo hili Kumbaba girango Mkwata abana batomeza kurege Yani omwana Omotaro kuchiga Yuko mkanga nechenera Tabu kulingia kumonyegere Yanaga yanaga kwa Yani Kaki Sweetheart no inyorete Muna kero kwa renge Seito gaiga Kona renge Mabe ko tuwa renge mwesi wenye Juisi Mweti nyeri echabari Osa renge kwa chababa kakyo ira nego ucha kaki Abasani bane banchani Akaronye mama kakora mbolika Aye kono tata Mwano ya mwana ulengo Ucha kai kono chira Ruzi niko nanchi Kaki matabi kaya ya nancha ira nego kaki Akiwa bantu Akwa Kono kwa chanela iga Isabela baby wewe
orurare kumbe gente ko kwa tukira manyinga go ime ejibono nere sani ere latest bono itarasoka bicho ige video ngo choko nyebeko bia mono mono minto thank you yana go kresane ngichoko nyegeli kino tiga ora nyegeli kino gyuka bosaibo kukora tera asini ni mono minto asini kwa nyegera kakai kono gotengera matangazo ugotera gisina yo gotera nayo musani okay ndara lindenge Susi Nasari Tera Nayo musani tera bono Tera ko to ko kana yo baba ko nyegera kakai beka bono akitingo nyara ya akitingo nyara pi o mwancho ndigire tukurwario yakoro kwa orurare story aya tokunire sana twarore kumbe nyasaye ngukucharo kuna abantu nayo legabu to tuguta hopo bwate na biranyika no musani ule nindo chabantu baminto baro bari ke SMS ati ngo basike resiko tikana rambara byaba elinde tosangena barabuo narogota bagaki naomba munichese omwanchione akoro kumurambia mono sana erikio ndi bakorwa nyanguru ate bakwani abantu bose Bandizi TV. Mimi naitwa Sami kutoka Birongo, nataka hapo Bandizi TV kupewa job ya kudazi. Bia mono sana. Narogota bakoroka Eric Nyandika kurwa nyanguru bia mono sana. Hata mimi ni Sami bia mono sana. Papa Ntiveras uyombeni ubuge kutoka Nyamache. Gaki nimbaroje kabisa ngwaniriye mumbekere ngome yo kurukwa liruma white bia mono sana. Oyakoro kwa mlida Nyakagwa from Gesabakwa orurare tigagaki agenda bosio bia mono sana abantu baminto orurare kwantengire kirago mwana minto nintagete ngorutolema lakini nintagete oratebia chifans chonsipi abako watch Bandizi TV ikiora batebi abana baminto Bandizi TV na TV yo katubwate kwa somo cyo gusi kisi na isiko ya gusi kwa sababu gero online YouTube, Facebook, onzipi na hoko banyora Bandizi TV o subscribe kwa ligere yani ekero kwa subscribe na ndo follow Facebook na hoko nyora chi kwende chonsipi cha Bandizi TV. Bandizi TV na hoko nyora full entertainment, education, keregento kyobogima aiga no ka entertainment dire gusiyengima. So wana ba minongo batabinga thank you very much bali mwansi ipi mwani gerite egesa tuaka chagete ngo batabinga biyamana sana nyasaya basese ni mageko koye chirani bekereri na mino biyamana sana abantu baminto neje tigampe kegente kibia ase social media yaito ase Facebook yaito ni gotonyora Bandizi TV news okogenda gali yo to follow tokogenda gali YouTube channel yaito ye TV yaito ni Bandizi TV news ogenda gali yo subscribe togoche Twitter yaito Twitter nigere www.bandizitv.or.ke abantu baminto mwanyigule buri byose nyiro regete akina gure murabwata bya website yaito nigere www.bandizitv.or.ke mbia mono sana asekero goto check ase Twitter yaito na goto ibano so goto bwateti nigere @Bandizi TV news igokera ase goto nyora Bandizi TV news abantu baminto gwikamba ire ngora no kero ni rore gintu ni kinata bayaya tigamba irore ngora igo mbia mono sana abantu baminto keep watching mambi tuchitomirane oyo papa oyo Yesu thank you. Yangima koliye omoise komuya Enatambilego etagusi amonenze yangima koliye omoise komuya Kanyoro moise komuya Kitabi chaye changapi Ero bate kienyekia Abasacha tali wato ya Moise keweli tetebuya Ochabuni gare nambe yemo Moise keweli tetebuya Ochabuni gare nambe yemo O mwana Felix Ichana
Eke Lucy Onareli Benedi Aunga Natalire magombo koliye omoise kombuya Inamonyolire mwomwenga Natalire magombo koliye omoise kombuya Inamonyolire mwomwenga Susi Susana no miyole Etabia yawo negiya Ekenyo bwate negiya Orogendo rwao noruya Abante go bagwanchete Amazika nino ya bwate Enkoro bwate negiya Iyo yagerire nagotera Enkoro bwate negiya Iyo yagerire nagotera Jones Kiage Giripati Mungare Isaac Ogesia na Daniel Waro abuna bana bamu abosusirira mawaiti omwana ono morabu naendire gusi chikongo kyonse asengotara igakia baiseke nabange naendire gusi chikongo kyonse asengotara igakia baiseke nabange abande go bantagete abande go banganjete Yesusi na yanganjete Titage tyogendare na inje Tagete tomenya monaya Abaiboli batomanye Tagete tomenya monaya Abaiboli batomanye I love you my whitey, Baba, I need you. Omwana bomwengae, and I want you. Baba ningwanjete, agi I want you. Baba ningwanjete. Baito. Ah, tirango torara tenga mami tokotore villamono. Yeah. Mano minto koratenga, niga kikora buya. Mano baba koratenga baba, niga kikora buya. Yesusi koratenga baba, jembi yogoja, ndo jembi yogoja baba, imbi yogoja, ndo jembi yogoja, aheli imbi yogoja, nisi imbi yogoja, ukasi imbi yogoja, uko imbi yogoja, niga kikora buya tata, ndo jembi yogoja ndoje. Kikora Doja miyogoja baba, miyogoja, saka miyogoja maine, miyogoja, isi mazi miyogoja, nasarazi miyogoja, Moses miyogoja, waro miyogoja, isi waro miyogoja, Joseph nyabaya miyogoja, kaki miyogoja, abaiboli baye, unabono Jeremia Mwenga Aunga, na mama mwabo Esther Kwamboka basome ndio mwana ina masikani bamindaka kina buya korunse agakore skuru ya yabuya akanekize chesiko susa ndio mwenga abito mwana iga akina iboire nanyaka korukuri ruma waiti konderi ruma yani aito Mwenga Aunga ina mumanyi Aunga baito abune chango chiaye omwana oyo susi
yabeire namwanya abantu bande ona ikaransete kirugigita mipa sinatabu nkunywe soda ona ikaransete kirugigita